Sekarang kita bicarakan tentang etika batuk. Jadi kalau kita batuk atau terserang influenza, kita harus punya etika pada saat di kerumunan atau di keramaian, sehingga tidak menularkan atau mencemari udara di sekitar sehingga orang lain tidak dirugikan. Seperti yang kita ketahui bahwa pada saat bicara kita bisa mengeluarkan sekitar 200 kuman dari saluran pernapasan kita. Saat batuk kita bisa mengeluarkan sekitar 3.500 sampai 4.500 kuman dari saluran pernapasan kita. Saat kita bersin bisa sekitar 4.500 sampai 1 juta kuman. Jadi kita bisa mencemari udara di sekitar kita. Yang pertama, saat kita batuk atau lagi saat influenza, kita sebaiknya menggunakan masker. Ini jadi diharapkan bicara, kita batuk, kita bersin langsung tertahan di masker kita tanpa mencemari udara di sekitar. Yang kedua, kita bisa menggunakan tisu. Jadi saat kita batuk atau bersin, kita bisa menggunakan tisu ya. Nah, itu lalu tisunya kita buang ke tempat sampah. Setelah kita buang ke tempat sampah tisunya, barangkali tangan kita bisa terkena semburannya, batuk atau bersin, kita harus cuci tangan dengan air mengalir dan sabun. Untuk penderita TBC, jangan lupa TBC bakterinya adalah bakteri tahan asam. Sebaiknya memang harus memakai air yang mengalir. Tidak boleh pakai hand sanitizer karena hand sanitizer itu berbahan dasar alkohol bersifat asam. Jadi bakteri TBC tidak bisa mati dengan hand sanitizer tadi. Jadi sebaiknya memakai air mengalir dan sabun. Lalu kalau kita tidak membawa tisu, kita saat bersin atau batuk kita bisa menggunakan lengan baju ya. Ini kita bisa itu ya. Kita bisa memakai itu. Demikian sedikit informasi tentang etika batuk. Semoga kita bisa menjaga diri kita juga menjaga orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.